hadirin wal hadirat sidang majlis ta'lim ta Masjid Jami rahimakumullah mari kita lanjutkan pengajian kita malam ini kaitan dengan masalah keistimewaan orang-orang fakir keistimewaan miskin karena yang dimaksud Berhasil hidup di masa yang akan datang adalah masa kehidupan akhirat, karena berhasil di dunia tidak berhasil di akhirat. Itu sama dengan gagal dalam kehidupan. Berhasil di akhirat tidak berhasil di dunia. Dia itu orang yang... Berhasil dalam tujuan berhasil dunia dan akhirat itu dikategorikan kepada orang yang mencapai dua keberhasilan. Maka, utama yang kita fokuskan adalah berhasil di akhirat, bukan berhasil di dunia. Maka, apabila ada orang yang menganggap miskin itu hina berarti itu orang jahil, orang bodoh. Karena miskin itu sungguh istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka mari kita lihat apa saja keistimewaan yang akan Allah berikan kepada orang-orang miskin. Bismillahirrahmanirrahim. hadis daripada Zaid bin Aslam daripada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala ba'asal fuqara'u ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam rasulan faqala ya rasulullah inni rasulul fuqara' ilaika faqala مرحبا بك وبمن جئت من عندهم جئت من عند قوم أحبهم الله قال يا رسول الله يقول الفقراء إن الأغنياء قد ذهبوا بالخير كلهم يحجون ولا نقدر عليه ويتصدقون ولا نقدر عليه وإذا مرضوا بعثوا بفضل أموالهم دَخْرًا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغ عني الفقراء أن من صبر منكم وَاحْتَسَبَ صبا فله ثلاث خصال Laisa liaghdhiya'i minha shay'un. berkata oleh Anas bin Malik. Mengutus oleh kelompok orang-orang fakir kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang utusan Maka berkata utusan tersebut Ya Rasulullah Sesungguhnya diriku ini adalah utusan dari segala orang-orang fakir Untuk berjumpa dengan engkau Fakala Maka Rasulullah berkata Marhaban selamat berjumpa dengan anda Dan dengan orang yang mengutuskan anda Yang ada di sisi anda Jika engkau datang daripada sisi kaum yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Utusan tersebut berkata, "Ia ya Rasulullah." Seluruh orang-orang fakir berkata bahwa sungguhnya segala orang kaya itu sungguh mampu mereka melakukan berbagai kebaikan. Mereka itu melaksanakan haji, padahal kami tidak sanggup di atasnya haji mereka itu bersedekah kami tidak sanggup di atasnya bersedekah dan apabila sakit mereka mengirim mereka dengan kelebihan harta mereka sebagai tabungan faqala lalu rasulullah bersabda baligh anil fuqara sampaikan olehmu Nasihat daripada aku akan segala orang-orang fakir bahwa sungguh siapa saja Yang sabar ia daripada mereka orang fakir Wah tasabah dan selalu merasa cukup apa yang diberikan oleh Allah Maka baginya Allah akan membalas tiga perkara yang tidak pernah diberikan Allah bagi segala orang-orang kaya. Adik ketika utusan daripada kelompok masyarakat yang miskin berjumpa dengan Rasulullah dan menyampaikan keluhan-keluhan orang miskin. Di antara keluhan ya Rasulullah orang kaya mampu melaksanakan haji sedangkan kami tidak mampu. Orang kaya mampu bersedekah, orang kaya mampu meninggalkan harta kepada sanak saudara ketika beliau meninggal dan sebagainya. Sedangkan kami tidak mampu. Apa jawab Rasulullah? Sampaikanlah kepada orang yang mengutusmu bahwasanya seorang fakir yang sabar dengan kefakirannya Orang miskin yang sabar dengan kemiskinannya Dan senantiasa merasa cukup Atas apa yang diberikan oleh Allah Maka bagi orang tersebut akan Allah berikan balasan Yang tidak akan pernah didapati oleh orang-orang kaya Apa tiga balasan itu? Imal khaslatul wahidah Adapun perkara yang pertama, Inna fil jannati aghurfatun min iyaqutati hamra yang duru ilaiha ahlul jannah kama yang duru ahlul dunia ilat nujum sesungguhnya dalam surga itu ada satu mahligai yang Allah jadikan mahligai itu daripada permata merah para ahli surga melihat kepada mahligai tersebut Bandingkan seperti orang-orang di dunia melihat bintang berbintang. Yang pertama kata Rasulullah, kelebihan orang miskin kelak di dalam surga akan dijadikan satu istana oleh Allah yang terbuat daripada Yakut merah yang isi di dalamnya khusus orang miskin. Orang kaya tidak diperkenankan masuk. Yang kedua kata Rasulullah La yadukhuluha Illa nabi faqirin Au syahidin faqirin Au mu'minin faqirin nah, Sambungan dari tadi Jadi istana yang indah tersebut Boleh masuk cuma orang-orang fakir Orang-orang miskin yang pertama para Nabi, Nabi yang miskin Sedangkan Nabi yang kaya tidak diperkenankan masuk Termasuk Nabi Sulaiman Bahkan Nabi Sulaiman terhenti 40 tahun masanya Lebih telat masuk syurga dibandingkan para Nabi dan Rasul yang lain Itu Nabi yang kedua boleh masuk dalam mahligai tersebut orang syahid tapi syarat orang syahid yang fakir orang syahid yang miskin orang syahid tapi kaya tidak diperbolehkan masuk. Yang ketiga orang mukmin tapi khusus orang mukmin yang miskin orang mukmin yang fakir orang kaya tidak diperbolehkan masuk. Yang kedua kata Rasulullah Wasaniyatu yadkhulul fuqara'ul jannata qabalal agniyai binisfi yaumen wa huwa mikdaru khamsa mi'ati ammen yatamata'una fiha haisu sya'u Masuk orang fakir dalam syurga sebelum orang kaya selama setengah hari hari akhirat dan bermula dianya setengah hari hari akhirat kadarnya 500 tahun di dunia bernikmat-nikmat mereka orang miskin dalam syurga sekira-kira menghendaki mereka yang kedua keistimewaan yang akan diberikan Allah kepada orang fakir kepada orang miskin mereka itu lebih dahulu masuk syurga daripada orang kaya jauhnya selama 500 tahun dengan tahun dunia. Orang miskin kalimur tu ke dalam syurga. Orang kaya ke dalam kebidam. Yang kelebihan selanjutnya. Kemudian kata Rasulullah. Wayadukhulu nyoh wayad wayadukhulu Sulaiman bin Daud alaihi masallam aljannah ba'da dukhulil anbiya'i alaihi musallatu wasallam bi arba'ina amman bisababil mulki allazi a'tahu Allah dan masuklah Nabi Allah Sulaiman bin Daud alaihi masallam dalam syurga sesudah masuk seluruh para nabi alaihi wasallatu wasalam lamanya 40 tahun dengan sebab Nabi Allah Daud itu diberikan Allah berupa kerajaan di dunia dan nabi itu, Nabi Allah Sulaiman bin Daud terlambat masuk syurga 40 tahun dibandingkan dengan nabi-nabi lain pakot kerana Nabi Allah Sulaiman diberikan kemewahan di dalam dunia apalagi ditanya maka bandingan terlambatnya masuk orang kaya 500 tahun si tengah urawa Karena si uroh akhirat bandingan dengan hitungan dunia seribu tahun. Satu hari di akhirat seribu tahun lamanya di dunia. Man punya usia kita nyaw seratus tahun dalam dunia kan paduk jium sahaja kita banding di akhirat. Hanya terhadap tunggu. Man naumu tepuk pun puluh padu minat tak kan. Jadi itulah di antara istimewanya orang miskin. Jadi lebih dahulu masuk dan menikmati syurga daripada orang kaya. Yang terakhir kata Rasulullah wal wal khaslatus salisatu dan bagian yang ketiga idza qala al fakir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar mukhlishan wa yaqulu al-ghina mithla dhalika mukhlishan lam yalhaqil ghina al-faqira wa in anfaqa al-ghani ma'aha asharata ala fi dirhamin wa kadhalika al-a'malul birri kullihi apabila orang fakir bertasbih subhanallah kemudian Tahmid walhamdulillah tahlil la ilaha illallah takbir Allahu akbar secara ikhlas. Jadi zikir yang diucapkan oleh orang miskin, zikir yang diucapkan oleh orang fakir, balasannya jauh lebih besar daripada balasan yang diberikan kepada orang kaya. Buktinya kata Rasulullah Seandainya orang kaya mengucapkan kalimat yang sama juga sama-sama ikhlas Tidak akan mampu menandingi oleh orang kaya akan orang fakir Sekalipun orang kaya itu menginfak kekayaannya Disertakan dengan zikir tersebut akan sepuluh ribu dirham Begitu begitu juga Segala amalan-amalan yang lain Maka balasan pahala terhadap ibadah yang dilakukan oleh orang miskin atau orang fakir balasannya jauh lebih besar daripada diberikan kepada orang-orang kaya. Pakon Karena orang kaya taat nyen biasa. Karena terowa perut. fasilitas. Tapi kalau seandainya orang fakir, orang miskin itu taat, itu luar biasa. Begitu pula sebaliknya. Kalau orang miskin berbuat maksiat, contohnya mencuri. Itu bisa saja ditolerir. Apalagi kalau beliau itu mencuri karena untuk menutupi kebutuhan pokoknya. Itu masih dapat di, dikategorikan beliau itu adalah pencuri beradab. Tapi kalau orang kaya mencuri itu biadab, karena tujuan mencuri untuk berfoya-foya. Nah, jadi apabila orang miskin taat itu nilainya luar biasa. Ketika uh, orang miskin taat itu nilainya luar biasa. Makanya apabila orang miskin itu bertasbih, subhanallah, pahalanya berlipat ganda, karena wadah sempit. Berat hati ke zikir hang ketemang minta rezeki Trip kedua Kadang-kadang han mencukupi Untuk menutupi Biaya ekonomi Kehidupan rumah tangga Serba terbebat Kadang-kadang Memakanan Golom-golom Ketemang golom pajuk Akan tetapi Ketemang dalam jemaah Itu hanya Walam terawal Makanya istimewa Ibadat orang miskin Begitu pula Farajiaan ah ilaihim rasulu fa akhbarahum bidzalika maka ketika utusan itu mendengarkan uraian nasihat daripada Rasulullah tersebut kembalilah ia kepada orang-orang miskin yang mengutusnya fa akhbarahum memberitahu ia akan mereka dengan demikian nasihat Rasulullah faqalu maka seluruh orang miskin ketika itu berkata Radina ya Rabbi, radina ya Rabbi. Kami rida ya Tuhan kami. Kami rida, kami rela, kami senang, kami bahagia. Bagus Karena rupanya cukup istimewa tungku. Cukup istimewa. Makanya hana hina getanyo miskinku. Iyang hina apabila mengemis. Kenapa hina? Karena menghinakan diri itu hukumnya adalah haram. Tapi hina dro medahe bagop nyan hana mesti medahe tungku babinde jalan termasuk yak bab pintu-pintu pejabat yang kamu sih. hina tu. Ah jadi hina-hina -hina draw nyan haram hukum niku. Ah jadi mengemis haram hukumnya. Apalagi kalau seandainya kita kaya. Tetapi kaya kita dengan sebab menjadi hamba orang, Ini lebih bahaya lah Ipulam legop. Jadi ahwat oh, teh sesuatu imbalan ke kita nyo nganui ijo ipu hina kita kadang singa aki cukai ni harga mukom nuku hana arti kaya ada nuku dalam keadaan hina lebih gak gantian nuku, nuku. Nah, makanya orang miskin orang fakir itu tidak hina sungguh sangat mulia di hadapan Allah kemudian hadis selanjutnya daripada Imran bin Muslim berkata ia telah sampai akan aku bahwa sungguh Abi itu berkata ia Awsani Khalili sallallahu alaihi wasallam bisab'in telah berwasiat kepada aku oleh kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tujuh wasiat lam Atarak hunna wala atrakuhunna tidak akan pernah aku tinggalkan akan semuanya dan tidak akan aku tinggalkan yang pertama Rasulullah berwasiat kepadaku kata Abi Dzar ausani bihubbil masakin waddu dunu minhum yang pertama Rasulullah berwasiat kepadaku dengan mencintai segala orang miskin dan menyenangi seluruh mereka orang miskin. Jadi wasiat le Rasulullah yang pertama le andai kata miskin ataupun fakir merasa senang dengan miskinnya kita, merasa bahagia dengan fakirnya kita, kalau seandainya kita diberikan kekayaan oleh Allah Senangi orang lain yang fakir Atau senangi orang lain yang miskin Yang wasiat Rasulullah Yang kedua kata Abida Rasulullah berwasiat kepadaku Wa an andura ila man huwa asfalu minni Wa la anduru ila, ilai, uh, ila, uh, man huwa fauqih bahwa aku selalu memandang kepada orang yang diannya itu paling rendah daripada aku. Tidak pernah aku memandang kepada orang diannya itu yang lebih tinggi di atasku. Itu wasiat Rasulullah. Ketika engkau menjalani hidup, kata Rasulullah kepada Abi pandanglah orang yang lebih rendah ekonominya daripada anda. Jangan anda selalu memandang kepada orang yang ekonominya lebih tinggi daripada anda Yang akan menjadi hayalan Karena menyegaduh takalan Ke orang yang kekayaan gak nyan yatih Maka sungguh le akan memiliki keinginan yang kon Takut-takut memiliki keinginan Pakiban cara harta yang nabak gak nyan Beri minah ke lebih bahaya lah Agar udip kita tenang dalam kehidupan dunia. Senantiasa melihat orang yang lebih bawah, lebih rendah daripada kita. Kita nyawa nasib kita ingin. Igot mengetangkan kita. Kita nyawa nasib Honda. Walau Honda buruk, igot mu buruk kita. Lagi nak nyawa nasib na motor, lagi walau motor buruk. Igot mu motor Jadi, kalian ku uyuk tu. Tanya yang anak Honda. Kita nyawa nak anak Honda. Honda. Tapi aki temantang, mantang, mantang pun noh. Igap aki kai ko si kan. Urang yang kai ko si krek. Ita nyo nanti si krek iko. Igap gaman dua krek kau de kursi roda. Yangento, <imasu> yes, <rainbow> <ource carsÜNDNIS> -e. Latanya, yang kai ko dua krek. Walau dua krek mantang si de je ta de walau dengan kursi roda. Igap mesti de biat hanjut. terlentang dia de tempat eh. Getanyo yang kat terlentang lihat dia tempat eh. Ita nyo mantang si terlentang iko kalang gubu. Jadi kalang ke yang paling rendah. Sehingga Udeb bertanya tenang. Tapi menyewat dia takkan lengkap kalau lebat hmm. ton kaku kerja mantang ceprolet sengat pelak. Iga kay belau alpat dari nyahan tu tenang udah udah nak. Nyahan nak ketenangan menan. Ujung buat memiliki keinginan yang disaluh getanya oleh syaitan, diselubung nafsu getanya. Ibi gairah kepada getanya oleh syaitan bersemangat untuk menghasilkan harta walau dengan cara haramnya yang paling bahaya tu. Karena terlalu bersemangat ingin mendapatkan sesuatu. Padahal lagi tanya. Keinginan kuat tenaga kurang. cukup bahaya Ujung-ujung ke kecu rampok atau Asal masalah. Kenapa terjadi pencurian, kenapa terjadi penipuan, kenapa terjadi korupsi dan sebagainya. Karena terlalu melihat ke atas. Yang kena motor, perlihatkan helikopter. Yang kena helikopter, perlihatkan pesawat. Yang kena pesawat, izin. Lah. Kapai pesiar, nak dua buah. Yang kena dua buah, perlu ke pulau. Waduh, waduh. Cukup bahaya dulu. Karena udib diselubungi oleh nafsu. Cukup bahaya. Kemudian kata Abidat. Rasulullah juga menasihati diri saya. Wa an asilla rahimi. Wa in adbarat. Wa kuti'at. Dan bahwa aku sambung akan silaturahmi Dan sekalipun menjauh ia seseorang Dan diputuskan ia seseorang Walau agap ipuji uhlun Walau agap ipu silaturahmi dengan lun Tetap lun akan senantiasa lun sambung silaturahmi Karena itu adalah wasiat Rasulullah Sekalipun orang lain memutuskan silaturahmi dengan anda wahai abidah anda tetap menyambung silaturahmi. Walaupun orang lain menjauh dengan dirimu wahai abidar, tetap engkau dekati. Nyu akhlak yang mulia tu. Menyegop ipuji oh kita nyu, kita nyu pita puji oh santu tu berarti nya. Egop imu putus silaturahmi ngan kita nyu, kita nyu pita memputus silaturahmi berat lom santu. Maka mulianya Nabi Allah Ismail alaihi salam di antaranya apa? Senantiasa beliau menyambung silaturahmi pula senantiasa oleh beliau menepati janji. Pernah Nabi Allah Ismail alaihi salam berjanji seorang pemuda dengan beliau pada suatu tempat datang Ismail dia itu tidak datang. Sampai dua puluh hari Nabi Allah Ismail menunggu si pemuda tersebut. Sehingga nayang yang tanya, tu ada preh kata Ismail. Hai lom preh na tira ini merempak ngulun tuan. Bat tempatnya. Man ke dua puluh hura wana ija soal jihan aja dah usah dengan Allah. Yang penting lom lom tepati janji. Yang bahawa lom tetap lom ya. urusan dengan Allah ta'ala. Ilo tetap lom jah. Karena lom tepati jan. Nyana kalah. Menyaga tanya kan kirim perwakilan le kecil ke cik keci ke aja le Menyahanai pembuat ya. Tapi Nabi Allah Ismail sampai 20 hari menunggu. Hana tro ka urusan jing Allah taala. Yang lun tetap lun tepati jan itulah di antara keistimewaan Nabi Allah Ismail alaihi Kemudian kata Abizar wa an astakthira min qawli la hawla wa la quwwata illa billah Wa innaha min kanudil birri dan Rasulullah berwasiat akan bahwa aku perbanyak daripada mengatakan la haula wala quwata illa billah karena zikir tersebut menjadi simpanan kebajikan. Besering sering dah baca. Nampak tak hayati makna la haula wala quwata illa billahil aliyil azim anak kemampuan sapua piang nam badonia ya Allah menyahana bantu de dewan han mampu pun bubuta pua karena la ha wala tidak ada daya dan upaya apapun program kita apabila tidak sesuai dengan kehendak programnya Allah program kita itu tidak akan berhasil sekalipun kita ahli di dalam membuat program tetap yang berlaku di lapangan program Allah kan program gudaya Maka berhasil seseorang bukan karena dia itu ahli dalam mengatur programnya. Bukan. Memang Allah menghendaki yang demikian. Ketika dia itu gagal bukan karena programnya yang salah. Bukan. Bukan karena pengalamannya yang kurang matang. Bukan. Memang Allah tidak merealisasi wujud yang demikian. Menya Allah hanana kehendaki hanana program itu. Cukup jai program getanya uronyo hanana tercapai itu. Cukup karena itu bertentangan dengan program Allah. Makanya orang yang senantiasa khawatir dengan masa depannya nyo bahwa daya dengu. Nyo pakai badlo nyo ke pakai badlo nyo ke sibo bentek. pakai ban kita nyo Masa depan pasti sama dengan masa belakang, ana beda. Uku tangi dikot dengu, ana beda. Cuma na sagai sedikit bedanya kualitas. Ilikot na sakit, uka sakit dendu. Ilikot nasihat, depan juga kita akan merasa sehat. Di belakang kita ada susah, di depan juga sama. Ilikot rojehna senang, uka juga akan kita merasa senang. Cuma kualitas senang dan susahnya mungkin beda. Cuma kualitas sakit dan sehatnya ini-inau agak beda. Cuma kualitas masalah cuma beda. Tapi tetap sama. Bagaimana keadaan kita di masa depan? Tak ubahnya seperti masa belakang, kepe? Putain depan gaye, mana boleh dah ada u? Yang oh uronyo, mementang dari pon lah he ah uronyo, cina alami kehidupan lagi-lagi saat, cuma kualitas agai beda. Barawa na senang, uronyo senang cie, cuma sebab senang beda, senang barawa karena perlepeng sejuta tro. Senang orangnya karena ngon cukup trip hana hana merempok, kamu merempok. Tapi senang sama. Berarti barau anda nah senang, orangnya na senang. Susah juga sama. Barau anda nah susah, nah. Puh susah barau. Susah barau gada ke tangan itu. Orangnya na susah, nah syed. Puh susah orangnya, itu nak ibu rumah. Oh, susah Cuma kualitas susah beda. Maka kehidupan masa depan tak ubahnya seperti masa belakang. Makanya orang yang gelisahnya uke pakai band, sehingga orang yang memikirkan anak dan keturunannya bagaimana hidup nanti masa depannya di dunia, bangai dengu. Orang cerdas bukan memikirkan anak dan keturunannya masa depan di dunia, masa depan di akhirat pakai band. Maka gagal di dunia itu ada batasan. Paling-paling tertutun gagal. Tapi gagal di akhirat tidak ada batasan. Munya gagal, gagal selama-lamanya dalam kegagalan di dalam neraka. Ini yang paling gede khawatirkan Maka kagagal hidupnya gagal gede. Yang penting baik gagal di akhirat aku berdua. Karena tujuan orientasi udip kita akhirat akhiratnya kenyang mukmin sejati. Jadi tujuan pokok akhirat. Maka kalau tujuan pokok dunia hana beda dengan ngor ngopedeng. Tujuan pokok berakhirat. Maka dunia ini wasilah perantara untuk mencapai kebahagiaan dan kesuksesan di akhirat. Apabila hidup seorang mukmin dunia itu tujuan, maka tidak ada beda si mukmin itu dengan kafir. Menyedunia tujuan Baru beda mukmin itu tujuannya akhirat, tujuan akhirat. Dunia itu wasilah, jalan perantara untuk mencapai kesuksesan di akhirat. Artinya putra, <tuk> hina walegetanya kumpulkan berbagai macam perbekalan untuk melanjutkan perjalanan menuju kepada kehidupan selanjutnya. Bekal hina kita pesepak. hina kita Makanya hidup di dunia itu diibaratkan Seperti seorang musafir yang sedang berteduh di bawah pokok kayu yang rindang. Berteduh sejenak. Tidak ada kan? Lagi mempersiapkan perjalanan yang masih sangat jauh dan melelahkan. Ini dua buah alam itu dengan perih. Dua buah itu. Dua buah alam itu. Dua buah alam itu tak istirahat. Di dunia ini kita hanya sementara istirahat. Dua buah alam itu. Tengah tadi jam. Ia pada kuih dua kereh. Enam tak kaitan. Yang melelahkan kita perjalanan yang pertama dalam kehidupan alam barzah. Yang kamu lagi hidup yang sebenarnya. Yang kedua perjalanan alam mahsyar. Yang ketiga perjalanan alam sirat. Baru pada akhirnya alam akhirat, alam yang terakhir. Kalau bukan surga pasti neraka. Tidak ada yang tiga. Ini yang cukup hayut itu mereka dunia ini takai ada. Sedih. Paling trip tertutun dia kira. Senang. Hanya menurut itu tertutun. Mereka senang. Mereka senang hanya terutun. Mereka susah tro, Karena mampu kita nikmati kesenangan dalam usia yang terbatas. Usia 60 tak kena juga de, batasan sampai usia 70 tahun. Mati nikmat. Lebih 70 hanam datat, hanam de, le leh. Dan nikmat tetap hanya leh nikmat. Nikmat. Ia lemah, bagaimana tanya iba, bagi bak pantai pasir putih ni cukup indah. Tiba tak kalau cukup indah yang tak umandu ita mata dekat Iba makanan li cukup mangan, neneknya makanan cukup mangan, cukup lezat. Lidah dia kena kaya apa pun lezat mana. Hanya leh tu. Batasan tu joplo sebagai ni emat tu. Uwat tu hanya Makanya orang yang selalu menyibukkan diri siang malam banting tulang peras keringat untuk pusaha harta tapi tidak menikmati itu orang bodoh. Pusaha harta, pusaha harta, pusaha harta, tengah pusaha kan mati. Gedia mati hana gerempaknya urang bangai dengu, yan. Berat yan. Berada bangai. Karena hana-hana trip tadi menikmati nikmati nunggu. Uwat tu 70 hana le nikmat nunggu. Tajak ba ibu e kerupu muliang ta e menteng sangka samurat ta e gelanda payau. Ibu e udeng oma oh anjir nyok alergi ibu on oh, engko sia kaya ti kita nyok nyok kolesterol ka tinggi ujung buat ngan iya kuat apa jobu na arti harta dang ngan aku wa ta keun ba kacok aku gelas apo nyak ke jantar hana yumle le de, hana yumle le dang mudua makanya kenikmatan di dunia ini terbatas Orang yang mengharta, sibuk draw minta harta, sibuk minta harta. Lebih-lebih dengan menyibukkan diri mencari harta, malah tinggal ibadah. Tinggai temayang, tinggai puasa, tinggai buat dan sebagainya. Cukup beradu kau Harta tidak sempat dia nikmati, modal akhirat tidak dia dapati. Akhirnya dia gagal dalam kehidupan akhirat. Cukup beradu kau dengu. Nyok nyok atra jari yang urung semike. Bahkan jari yang semike, karena seolah-olah hidup hidupnya tujuan. Perhatikan. Udep Hidup nyok sambilan. Dang-dang tajak lom. Kau nunggu. Kemudian kata Abidar selanjutnya. Rasulullah juga berwasiat kepadaku kata beliau. Wa ala as'alan nasa syai'an. Bahawa tidak, bahawa tidak aku meminta akan manusia akan sesuatu. Rasulullah getam. Han gebi tanya melaki-laki bagaimana. Han gebi tanya mendaha-daha bagaimana. Hina tanya. Hina tanya. Makanya baiklah kaya. Menyai jok, coklah ya, ni Ini ada masalah. Yang baik yang menjanji. Ini aku jok, baik tua ke kelong. Dah nak jauh, pijuk. Ini lagi kan. Tapi menyai jok, hana janji, coklah jok. Yang baik dengan kaki, menyai jok dengan kaki, baik ni cok. Ijok dengan jarawi, baik ni cok. Ijok melikut, baik ni cok. Hina. Jadi jangan sampai kita menghinakan diri hanya sebatas mencari sedikit bahagian daripada harta. Cukup, kok binaanu? Hanak aku tiad ni ke eh, Makanya Rasulullah berwasiat kepada Abidar, iya Abadar, jangan sekali-kali engkau meminta kepada manusia. Itu prinsip akhlak. Bahkan semua para Rasul itu kanu aisyinaminal khalqi Mereka semuanya itu berputus asa kepada seluruh makhluk. Tidak pernah mengeluh kepada makhluk. Tidak pernah mengeluh kepada manusia. Bahkan Rasulullah tidak pernah menyuruh istrinya. Natom pernah Rasulullah menyuruh istrinya? Tidak. Karena menganggap itu menghina istri. Ketika disuruh-suruh apalagi didunjuk-junjuk. Rasulullah tidak pernah menyuruh. Tidak pernah menyuruh Khadijah. Tidak pernah menyuruh Aisyah. Cuma Rasulullah mengisyarah. Ketika Rasulullah pulang ke rumah dalam keadaan kehausan. Rasulullah memegang-megang lehernya. Maka dipahami oleh umul mukminin Aisyah. Oh ya Rasulullah ahus. Tidak pernah kata Rasul Aisyah. Ambil air satu gelas. Tidak. Tanya, Gal telepon, nyam, itu juga kalau tidak dua kerana telepon. Ambil dua aku. Nah ini. Kalau tidak dua. Kalau tidak dua. Yang sampai lagi aku pegah buklah. Ambil dua kan Rasulullah tidak pernah. Karena Rasulullah menganggap menyuruh orang lain. Apalagi menunjuk-nunjuk itu dapat merendahkan orang la Orang lain. Itu bagian daripada akhlak. Nah, kala. Kemudian wa alla akhafa fillahi lawa mati la imen. Dan pula Rasulullah berwasiat kepadaku bahawa tidak pernah aku rasa khawatir dalam menegakkan hukum Allah Lawa mati la imen bagi celaan yang berkekalan. Wahai Abidar, kalau seandainya engkau menegakkan hukum Allah, menyampaikan hukum Allah, walau itu engkau dicela orang, jangan pernah engkau khawatir dan takut. Menyatapegah kebenaran hukum Allah, walau kata dicaci maki, jangan berkhawatir kata. Baik termakut kata. Tetap sampaikan hukum Allah Ta'ala. Tegakkan hukum Allah Ta'ala. Walau engkau dianggap tercela Itu wasiat Rasulullah kepada Abi Dar. Kemudian. Wa an akulal. Hakka wa inkana murad. Dan Rasulullah pula berwasiat kepadaku bahwa bahawa. Aku berkata akan kebenaran sekalipun ada yaitu pahit. Abadar. Sampaikanlah kebenaran. Walau itu hanya satu kebenaran. Walau dalam menyampaikannya itu agak pahit. Bahkan pahit, kenang keluarga, kenang sahabat. Agak pahit. Karena yang namanya kebenaran itu pahit. Yang nikmat biasa ilusi. Ini yang nikmat. Bahawa teta ita Cukup nikmat. Dengu. Yang nikmat memang ilusi. Awat tetruk bahawa kejadian nyata nikmatnya pada hana. Dengu. Makanya orang mencari senang, orang mencari nikmat itu orang bodoh. Hana adanya, pusit nikmatnya itu datang sendiri. Han dapat dicari izin nikmat itu. Terus rawai nikmatnya. Contoh. Oh, wate lagi tanya sakit perut, sakit-sakit alang itu. Tata mong wisi, wate itu eh, nah nikmat itu. Nah nikmat nyaman. Nana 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 sedot nyaman itu bila hana. Nana sedot nyaman itu ini hana. Nyaman yang teruk teruk wajinya. Hana punya mita aja. Maka orang yang mengejar senang, yang purse purse tunggu lagi urung dia bayang. Orang yang lari daripada susah itu ibarat seperti urung pelung bak burung. Urung pelung bak maaf. Apa dia maaf tu? Makanya ilusi sebenarnya. Senang itu bagian daripada ilusi. Oh, tetap tadu nyonya cukup mangan nyonya. Teruk rumah, long bantai guling saboh, long uam udip asih, bantai lipih tak eh, tak perasaan cukup mangan. Bantuk rumah tak lakukan hal yang sama, hana lagu mangan. Tak sangat lagi lah, tak bagi dia kopi. Tak jatuh bagi dia kopi, hana mangan lah Ya, ilusi menduk menduknya. Itulah yang dimaksud dengan bisikan-bisikan pengaruh nap. Nafsu, maka yang paling mangan putra, yang paling mangan, yang golom na, kita yang paling mangan putra dengku yang golom na, bagaikan yang paling mangan, yang kenapa kita nyoh, nama mangan dengku. Nah, makanya ketika hana terbendung nafsu tersebut, kita tanya hana, hana merempoh dengan mangan, hana merempoh, hana merempoh, hana ada golom dengan mangan, ker kan hana merempoh dengan mangan, Mangat golom tertutup. Nah, jadi betul katakah, sehingga betul pengaruhnya ilusi sang lagi nyawatang sang, sang mendek sang lagi je sang hidatang hidik, sehingga hanya merempok merempok lagi. Jadi kapan kita akan mendapatkan nikmat ketika menikmati, menyehana dan nikmatihan merempok nikmat tunggu, han merempok nikmati. Jadi ketika menikmati nikmat itu akan terasa dengan sendirinya. Menyahana nikmati, da nikmat tetap tetap mana nikmat tu. Maka menyahana nikmati purseh dengku purseh. Urang tinggai rabineh laut tapakat ia menu bineh laut. Bukan arti. Eganya tinggai ke langkahan. Tapakat eganya ia menho tapakat ugunong salak ge tai pah dengku. Tinggai ke laut tuan tapakat ia men laut tuan Maka cukup pah. Ha, nah, makanya punya keban bandingan. Menyenikmat tidak dinikmati itulah bandingannya. Wate truk ta baba laut Kapan ka pa lau pusong. ku ipu song ka lang ka tai pa hu tinggai ku lang ka han ka pakat jau ku nong thala ai de piu tuen ni no pu tuen pat ni man ku mati lagi sa tapi coba ni mati tinggal lau tuen ta ja lau lau dengan sendirinya Walau tinggal Rabbinah laut yang ma'alau Rabbinah laut Nikmat dengan sendirian Ketika dia nikmati Punya anak dia nikmati Anak nikmat tu Begitu pula Wasiat Rasulullah selanjutnya kepada Abidhar Wahai Abadhar Senantiasalah engkau Wakana dan berkatalah Abidar selanjutnya Wa kana Abidhar berkatalah Abidhar radhiyallahu ta'ala anhu Iza saqata min yadihi sautahu yukrahu ayyakula li ahadihina wala naihi Dan adalah Abidhar radhiyallahu anhu Diceritakan orang Apabila jatuh daripada tangannya kayu pemukul gudah, Uh, biasa oh, aku tetek gudak kena ngan support pu kena jambu uh, nyang kan aa uh, rerd bajaro abizar uh, beliau itu sangat membenci bahwa berkata kepada seseorang ambil olehmu akan kayu tersebut Yang cukup kebenci artinya tidak pernah menyuruh orang tidak pernah menghambakan orang tidak pernah menghinakan orang sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah Rasulullah. Rasulullah hantar ngumiyu Rasulullah tidak pernah mengeluh kepada para sahabat. Padahal pernah tadi dengar riwayat. Bagaimana Rasulullah hantar makanan. Pernahkah Rasulullah melapor kepada para sahabatnya tidak ada makanan? Hantar. Hantar menunggu. Baiklah Rasulullah. Abu Bakar As-Siddiq hantar mengeluh kepada sahabat lain. Sayyidina Umar juga demikian. Hantar pernah. Maka suatu ketika Datanglah malaikat Jibril menjelma seperti seorang manusia. Berkata kepada Sayyidina Umar, "Wahai Umar, bagaimana keada keadaanmu hari ini? Sehat?" Umar tidak tahu bahawa itu malaikat Jibril. Lalu Sayyidina Umar bertanya kepada laki-laki tersebut, "Bagaimana pandanganmu terhadap Sayyidina Umar?" Karena dikira oleh Umar itu adalah laki-laki masyarakat biasa. Karena Umar sering menjelma seperti rakyat biasa supaya tidak dikenal oleh rakyatnya, makanya beliau itu bertanya kepada laki-laki tersebut, "Padahal Jibril, bagaimana pendapatmu terhadap Sayyidina Umar?" "Apa?" jawab Jibril, "Umar itu baik, Umar itu bagus, Umar itu sangat peduli kepada masyarakat, Umar itu sangat adil, tapi masih terdapat kekurangan." "Terkejut, Sayyidina Umar, apa kekurangan Sayyidina Umar?" nya Umar. Kekurangannya karena beliau masih mengambil gaji di Baitul Mal. pejabat di Yang kekurangan. Dah kekurangan Sayyidina Umar. Beliau itu bekerja karena Allah memang adil terhadap rakyatnya. Tapi masih mengambil uang rakyat. Itu kekurangan Sayyidina Umar. Nyandum, nan ade. Mana apa lagi ya jino. Enggak lemih bagi cok. Nah, negalah. Nah, sehingga Sayyidina Umar membuatlah usaha sendiri. Sebahagian yang lainnya cerita tersebut dikaitkan dengan Nabi Allah Idris juga sama. Nah, sehingga Allah memberi kemampuan kepada Nabi Allah Idris membuat baju peri perisai daripada besi. Hasil daripada itu beliau jual. Ada pula sebahagian yang lainnya mengkaitkan cerita tersebut dengan Sayyidina Ali. Ketika Ali menjadi khalifah. Sehingga Ali senantiasa mengayam berbagai macam anyaman. Kemudian diperintahkan kepada pembantunya untuk menjual anyaman tersebut. Dari hasil itulah beliau hidupi ekonomi kehidupan keluarganya. Tidak mengambil daripada baik tilmal. Ya, mereka kata. a'lam bisawab. BOT. Wa bihadza dengan sebab isnad inilah qala. Berkatalah Abu Lais as Samarkandi hadis daripada A'mas daripada Khaisamah qala berkatalah malaikat ya rabbi wahai tuhanku bermula engkau Bermula hamba engkau yang kafir Engkau lapangkan akannya dunia Dan engkau hindarkan daripadanya musibah Maka berkata Allah kepada malaikat Pandang olehmu daripada azabnya di akhirat Maka tak kala melihat oleh malaikat Azab yang disiap kepada orang kafir Berkatalah para malaikat Ya Allah Tidak ada manfaat apa yang telah engkau berikan kepada orang kafir di dunia Malaikat berkomunikasi dengan Allah ya Allah orang kafir cukup matiat ke dalam dunia bahkan dia mengingkari dirimu sebagai tuhan tapi engkau lapangkan rezekinya engkau hidupkan mereka itu dalam kemewahan bahkan engkau hindari mereka daripada penyakit daripada musibah dan sebagainya Jawaba eh, pertanyaan selanjutnya sedangkan orang mukmin Uh, engkau berikan hidup mereka dalam keadaan senantiasa susah, senantiasa dalam musibah, hidup dalam miskin dan sebagainya, gejawab oleh Allah, ci buka hijab. Nguyu buka hijab oleh malaikat geperlihatkan oleh Allah Taala azab kepada orang kafir. Pu gejawab oleh malaikat. Ya Allah, berarti hanya faedah ci nikmat dunia menyelaganyen azab di akhirat. Ketika ditanyakan kepada orang mukmin, ya Allah, Sedangkan orang mukmin hamba engkau yang mukmin engkau sempitkan hidup mereka di dunia dan engkau datangkan berbagai macam musibah kepa kepadanya. Fayaqulu Allah berfirman, wahai malaikat, bukalah hijab kepada malaikat yang bertanya tersebut. Maka apabila melihat oleh malaikat tersebut berkata oleh malaikat itu, "Ya Tuhanku, tidak ada artinya penderitaan yang engkau timpakan kepada mukmin di dunia." Ya, ni Karena Allah oh, buat keistimewaan dan kenikmatan balasan dalam syurga. Hana seberapa? Dengan kemiskinan udib kita nyolam dunia. Hana seberapa? Dengan penderitaan yang kita rasakan dalam dunia. Begitu pula sebaliknya. Ketika diperlihatkan azab kepada orang kafir di akhirat. Berarti tidak ada artinya kenikmatan dunia yang secuil, sejenak, sesaat dan sebagainya. Wallahu Wallahu'alam bisawab. Mudah-mudahan menjadi uh, peringatan kepada kita bersama bahkan menjadi pembais bagi hati kita nyo sehingga udip kita nyo tenang aman nyaman Walau Allah memberikan hidup kita dalam keadaan miskin Walaupun Allah menghidupkan kita dalam keadaan fakir Karena dibalik kefakiran dan kemiskinan Tersimpan berbagai macam keistimewaan Keistimewaan tersebut tidak akan pernah didapati oleh orang kaya Wallahu'alam bisawab Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh